Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hreyfing. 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 Stutt. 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 Ríkur. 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 Útskrifast. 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 Skifta. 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 Fyrst. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Manneskja. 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 Munur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Hreyfing. Hreyfing. Stutt. Stutt. Ríkur. Ríkur. Útskrifast. Útskrifast. Skipta. Skipta. Fyrst. Fyrst. Hvers vegna? Hvers vegna? Manneskja. Manneskja. Munur. Munur. Þeirra. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Sundl. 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 Miðja. Miðja. Miðja.
Miðja. Hver. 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 Hönnuður. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Dýrmætur. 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 Halda. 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 Endurheimta. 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 Þeirra. Þeirra. Koma með. Koma með. Sundl. Sundl. Miðja. Miðja. Hver. Hver. Hönnuður. Hönnuður. Á bak við. Á bak við. Dýrmætur. Dýrmætur. Halda. Halda. Endurheimta. Endurheimta. Pósthús. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Pakki. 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 Viss. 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 Vinsæll. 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 Þagsetning. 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 Sprunga. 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 Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Myrkur. Tungu. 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 Hvar. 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 Pósthús. Pósthús. Einkaaðila. Einkaaðila. Pakki. Pakki. Viss. Viss. Vinsæll. Vinsæll. Dagsetning. Dagsetning. Sprunga. Sprunga. Myrkur. Myrkur. Tungu. Tungu. Hvar. Hvar. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Án. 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 Friður. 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 Kóróna. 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 Hunsa. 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 Hættulegt. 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 Sveifla. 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 Veit. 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 Ennþá. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Rugla saman. Rugla saman. Án. Án. Friður.
Friður. Kóróna. Kóróna. Hunsa. Hunsa. Hættulegt. Hættulegt. Sveifla. Sveifla. Beitt. Beitt. Ennþá. Ennþá. Breiða út. Breiða út. Sulta. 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 Útsýni. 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 Par. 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 Nútíma. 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 Dauður. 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 Má. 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 Viðgerð. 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 Ferðast. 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 Sjönda. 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 Hugur. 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 Sulta. Sulta. Útsýni. Útsýni. Par. Par. Nútíma. Nútíma. Dauður. Dauður. Má. Má. Viðgerð. Viðgerð. Ferðast. Ferðast. Sjönda. Sjönda. Hugur. Hugur.
Slétt. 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 Bítu. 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 Röð. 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 Slæmt. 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 Tölva. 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 Áætlun. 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 Neta. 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 Petra. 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 Para. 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 Room. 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 Slétt. Slétt. Bítu. Bítu. Röð. Röð. Slæmt. Slæmt. Tölva. Tölva. Áætlun. Áætlun. Neta. Neta. Petra. Petra. Para. Para. Rúm. Rúm. Annað. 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 Ljúfengur. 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 Kartöflu. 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 Daglega. Daglega. Daglega.
Daglega. Saga. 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 Vísindi. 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 Súkkulaði. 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 Velja. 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 Ýmsar. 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 Berg. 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 Annað. Annað. Ljúffengur. Ljúffengur. Kartöflu. Kartöflu. Daglega. Daglega. Saga. Saga. Vísindi. Vísindi. Súkkulaði. Súkkulaði. Velja. Velja. Ýmsar. Ýmsar. Berg. Berg. Aldrei. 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 Lím. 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 Skína. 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 Fjórða. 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 Vasaklútur. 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 Augnablik. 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 Andstæða. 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 Skák. Skák.
Skák. Skák. Inni. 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 Krakki. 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 Aldrei. Aldrei. Lím. Lím. Skína. Skína. Fjórða. Fjórða. Vasaklútur. Vasaklútur. Augnablik. Augnablik. Andstæða. Andstæða. Skák. Skák. Inni. Inni. Krakki. Krakki. Rúlla. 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 Hefðbundin. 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 Rífast. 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 Duglegir. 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 Súr. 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 Kröku. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Skref. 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 Sixalkalina. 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 Fær. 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 Rúlla. Rúlla. Hefðbundin. Hefðbundin. Rífast.
Rífast. Duglegir. Duglegir. Súr. Súr. Kröku. Kröku. Í uppnámi. Í uppnámi. Skref. Skref. Sixalkalína. Sixalkalína. Fær. Fær. Fyrirgefa. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Fljótt. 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 Oft. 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 Frumskógur. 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 Eiga. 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 Tilheyra. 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 Leiðilegur. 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 Gæti. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vegna þess að. Vegna þess að. Fljótt. Fljótt. Oft. Oft. Frumskógur. Frumskógur. Eiga. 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 Tilheyra. Tilheyra. Leiðilegur. Leiðilegur. Gæti. Gæti.
Trubla. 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 Pneumati. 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 Neitta. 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 Pikkä. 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 Ulver. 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 Trua. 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 Plausa. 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 Japanska. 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 Kastala. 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 Fjóta. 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 Trubla. Trubla. Pneumati. Pneumati. Neitta. Neitta. Byggja. Byggja. Úlfur. Úlfur. Trúa. Trúa. Blása. Blása. Japanska. Japanska. Kastala. Kastala. Þjóta. Þjóta. Fá. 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 Björt. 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 Tónalegur. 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 Áhugamál. Áhugamál. Áhugamál.
Áhugamál. Vinsamlegast. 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 Stærð. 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 Kvarta. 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 Giftast. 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 Hugrekki. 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 Fá. Fá. Björt. Björt. Dónalegur. Dónalegur. Áhugamál. Áhugamál. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Stærð. Stærð. Kvarta. Kvarta. Giftast. Giftast. Höll. Höll. Hugrekki. Hugrekki. Efni. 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 Bath. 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 Varlega. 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 Annar. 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 Festa. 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 Mikilvægt. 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 Gönguferðir. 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 Klárt. Klárt.
Klárt. Klárt. Háskóli. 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 Lengra. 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 Efni. Efni. Bað. Bað. Varlega. Varlega. Annar. Annar. Festa. Festa. Mikilvægt. Mikilvægt. Gönguferðir. Gönguferðir. Klárt. Klárt. Háskóli. Háskóli. Lengra. Lengra. Alvöru. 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 Olja. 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 Rólegur. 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 Ellefta. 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 Stöð. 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 Vinna. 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 Stemma. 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 Gleyma. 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 Sýna. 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 Nágranni. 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 Alvöru. Alvöru. Olja. Olja. Rólegur.
Rólegur. Ellefta. Ellefta. Stöð. Stöð. Vinna. Vinna. Stemma. Stemma. Gleyma. Gleyma. Sýna. Sýna. Nágranni. Nágranni. Bíómynd. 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 Brjóta. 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 Læsa. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Nema. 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 Pita. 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 Frægur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Mikið. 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 Mæta. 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 Bíómynd. Bíómynd. Brjóta. Brjóta. Læsa. Læsa. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Nema. Nema. Bíta. Bíta. Frægur. Frægur. Búa til. Búa til. Mikið. Mikið. Mæta. Mæta.
Sjötta. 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 Setning. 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 Hræðinlegt. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Höndla. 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 Höfuðborg. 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 Vitlaus. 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 Íkring. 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 Kynna. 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 Sjötta. Sjötta. Setning. Setning. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Koma inn. Koma inn. Höndla. Höndla. Höfuðborg. Höfuðborg. Vitlaus. Vitlaus. Íkring. Íkring. Kynna. Kynna. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Sitja. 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 Himin. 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 Sova. Sova. Sova.
Sofa. Opinber. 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 Ámiðli. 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 Fylla. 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 Greiði. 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 Vekkur. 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 Skál. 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 Taka þátt. Taka þátt. Sitja. Sitja. Himinn. Himinn. Sofa. Sofa. Opinber. Opinber. Ámiðli. Ámiðli. Fylla. Fylla. Greiði. Greiði. Vekkur. Vekkur. Skál. Skál. Blóð. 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 Þótt. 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 Hæð. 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 Ævintýri. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Gat. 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 Passa. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Flytja. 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 Þreyttur. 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 Blóð. Blóð. Þótt. Þótt. Hæð. Hæð. Ævintýri. Ævintýri. Í gegnum. Í gegnum. Passa. Passa. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Flytja. Flytja. Þreyttur. Þreyttur. Mæla. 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 Þorp. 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 Sandur. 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 Sólríka. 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 Kasta. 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 Fljótlega. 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 Vista. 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 Risaela. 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 Herra. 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 Sætur. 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 Mæla. Mæla. Þorp. Þorp. Sandur.
Sandur. Sólríka. Sólríka. Kasta. Kasta. Fljótlega. Fljótlega. Vista. Vista. Risaela. Risaela. Herra. Herra. Sætur. Sætur. Eitthvað. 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 Öld. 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 Strax. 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 Veltu. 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 Kenna. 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 Hiti. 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 Augljóslega. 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 Bílinn. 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 Feimin. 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 Leikhús. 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 Eitthvað. Eitthvað. Öld. Öld. Strax. Strax. Veltu. Veltu. Kenna. Kenna. Hiti. Hiti. Augljóslega. Augljóslega. Bílinn. Bílinn. Feimin. Feimin. Leikhús. Leikhús.
Slys. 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 Tannkrem. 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 Nicht. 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 Höfuðverkur. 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 Bráð. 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 Saman. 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 Mynd. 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 Hvað? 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 Klóra. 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 Knúsa. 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 Slys. Slys. Tannkrem. Tannkrem. Neitt. Neitt. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Bráð. Bráð. Saman. Saman. Mynd. Mynd. Hvað? Hvað? Klóra. Klóra. Knúsa. Knúsa. Lána. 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 Klifra. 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 Vandræði. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Nothæft. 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 Nokkrir. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Saltur. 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 Búast. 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 Meðal. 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 Lána. Lána. Klifra. Klifra. Vandræði. Vandræði. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Nothæft. Nothæft. Nokkrir. Nokkrir. Flýttu þér. Flýttu þér. Saltur. Saltur. Búast. Búast. Meðal. Meðal. Fylgja. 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 Tár. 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 Tannpína. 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 Jarðvegur. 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 Skjóta. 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 Ferð. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Standa. Standa.
Standa. Standa. Klæðast. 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 Fylgja. Fylgja. Tár. Tár. Tannpína. Tannpína. Jarðvegur. Jarðvegur. Skjóta. Skjóta. Ferð. Ferð. Kveikja á. Kveikja á. Standa. Standa. Klæðast. Klæðast. Sapp. Sapp. Undarlegt. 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 Finna. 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 Stykki. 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 Lína. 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 Kæru. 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 Hátt. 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 Teikna. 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 Fjóna. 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 Hamar. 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 Móta. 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 Undarlegt. Undarlegt. Finna. Finna. Stykki.
Stykki. Lína. Lína. Kæru. Kæru. Hátt. Hátt. Teikna. Teikna. Þjóna. Þjóna. Hamar. Hamar. Móta. Móta. Virðast. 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 Vondur. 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 Foreldrar. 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 Verða. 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 Skáp. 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 Haf. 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 Vakandi. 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 Latur. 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 Hellir. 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 Magaverkur. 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 Virðast. Virðast. Vondur. Vondur. Foreldrar. Foreldrar. Verða. Verða. Skáp. Skáp. Haf. Haf. Vakandi. Vakandi. Latur. Latur. Hellir. Hellir. Magaverkur. Magaverkur.
Rétt. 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 Safna. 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 Sársauki. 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 Einhver. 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 Leyva. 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 Ljóð. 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 Blokk. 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 Áhugavert. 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 Engill. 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 Mest. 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 Rétt. Rétt. Safna. Safna. Sársauki. Sársauki. Einhver. Einhver. Leyfa. Leyfa. Ljóð. Ljóð. Blokk. Blokk. Áhugavert. Áhugavert. Engill. Engill. Mest. Mest. Mikill. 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 Þetta. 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 Heimurinn. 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 Takmörk. Takmörk. Takmörk.
Takmörk. Hávar. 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 Löngun. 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 Engin. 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 Kjósa. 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 Kolkrabba. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Mikill. Mikill. Þetta. Þetta. Heimurinn. Heimurinn. Takmörk. Takmörk. Hávar. Hávar. Löngun. Löngun. Engin. Engin. Kjósa. Kjósa. Kolkrabba. Kolkrabba. Hér að framan. Hér að framan. Sölu. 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 Fagna. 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 Teiknimynd. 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 Þungur. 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 Grínisti. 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 Mars. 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 Svo. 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 Einmana. Einmana.
Einmana. Einmana. Telja. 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 Eyða. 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 Sölu. Sölu. Fagna. Fagna. Teiknimynd. Teiknimynd. Þungur. Þungur. Grínisti. Grínisti. Mars. Mars. Svo. Svo. Einmana. Einmana. Telja. Telja. Eyða. Eyða. Bílskúr. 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 Jafnvel. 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 Örlítið. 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 Deila. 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 Orsök. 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 Poka. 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 Keppninni. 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 Verkfræðingur. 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 Gott. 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 Við. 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 Bílskúr. Bílskúr. Jafnvel. Jafnvel. Örlítið.
Örlítið. Deila. Deila. Orsök. Orsök. Póka. Póka. Keppninni. Keppninni. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Gott. Gott. Við. Við. Orðabók. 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 Skipstjóri. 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 Aftur. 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 Fyrirgefningu. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Nó. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tungumál. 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 Láta. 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 Nagli. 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 Orðabók. Orðabók. Skipstjóri. Skipstjóri. Aftur. Aftur. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Nó. Nó. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tungumál. Tungumál. Láta. Láta. Nagli. Nagli.
Kúla. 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 Snjallt. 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 Leigubíl. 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 Undra. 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 Körfubolti. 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 Afrita. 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 Uppskeru. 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 Dagblað. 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 Happen. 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 Heyra. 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 Kúla. Kúla. Snjallt. Snjallt. Leigubíl. Leigubíl. Undra. Undra. Körfubolti. Körfubolti. Afrita. Afrita. Uppskeru. Uppskeru. Dagblað. Dagblað. Happen. Happen. Heyra. Heyra. Verð. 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 Nefna. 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 Starf. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Gróft. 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 Hlusta. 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 Áhorfendur. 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 Ódýr. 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 En. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Verð. Verð. Nefna. Nefna. Starf. Starf. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Gróft. Gróft. Hlusta. Hlusta. Áhorfendur. Áhorfendur. Ódýr. Ódýr. En. En. Reyðu fé. Reyðu fé. Venja. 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 Draga. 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 Skilja. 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 Sleppa. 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 Verkfall. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Umönnun. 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 Eldhús. Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Vinkjarnlegur. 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 Fjórðungur. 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 Venja. Venja. Draga. Draga. Skilja. Skilja. Sleppa. Sleppa. Verkfall. Verkfall. Æfa sig. Æfa sig. Umönnun. Umönnun. Eldhús. Eldhús. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Fjórðungur. Fjórðungur. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Hækkaði. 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 Skríða. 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 Annar. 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 Lau. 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 Hitler. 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 Achtunda. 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 Taka. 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 Vandræðalegur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Hækkaði. Hækkaði. Skríða.
Gríða. Annar. Annar. Lá. Lá. Hillu. Hillu. Áttunda. Áttunda. Taka. Taka. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Svangur. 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 Fela. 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 Vilt. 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 Innihalda. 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 Baðherbergi. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Lesa. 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 Hnerra. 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 Hósti. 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 Mun. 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 Svangur. Svangur. Fela. Fela. Vilt. Vilt. Innihalda. Innihalda. Baðherbergi. Baðherbergi. Taka eftir. Taka eftir. Lesa. Lesa. Hnerra. Hnerra. Hósti. Hósti. Mun. Mun.
Síðan. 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 Kínverska. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vatnið. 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 Afhýða. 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 Útskýra. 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 Alltaf. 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 Gefa. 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 Hata. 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 Þakka. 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 Síðan. Síðan. Kínverska. Kínverska. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vatnið. Vatnið. Afhýða. Afhýða. Útskýra. Útskýra. Alltaf. Alltaf. Gefa. Gefa. Hata. Hata. Þakka. Þakka. Íkorna. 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 Markmið. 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 Ræðu. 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 Öðlast. Öðlast. Öðlast.
Öðlast. Alveg. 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 Gott. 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 Jól. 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 Sem. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Fljótur. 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 Íkorna. Íkorna. Markmið. Markmið. Ræðu. Ræðu. Öðlast. Öðlast. Alveg. Alveg. Gott. Gott. Jól. Jól. Sem. Sem. Hver sem er. Hver sem er. Fljótur. Fljótur. Hringur. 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 Fjara. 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 Sjúkrabíll. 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 Rík. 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 Ita. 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 Olusk. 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 Tvöfalt. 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 Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Öðruvísi. Borð. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hringur. Hringur. Fjara. Fjara. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Rík. Rík. Íta. Íta. Ósk. Ósk. Tvöfalt. Tvöfalt. Öðruvísi. Öðruvísi. Borð. Borð. Halda áfram. Halda áfram. Virðingu. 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 Undirrita. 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 Hljóður. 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 Kraftaverk. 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 Sigla. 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 Erfitt. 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 Sammála. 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 Traust. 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 Verður. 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 Uppáhalds. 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 Virðingu. Virðingu. Undirrita. Undirrita. Hljóður.
Hljóður. Kraftaverk. Kraftaverk. Sigla. Sigla. Erfitt. Erfitt. Sammála. Sammála. Traust. Traust. Verður. Verður. Uppáhalds. Uppáhalds. Málmur. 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 Franska. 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 Sviði. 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 Markaður. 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 Ekkert. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hugsa. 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 Almennt. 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 Gjöf. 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 Hrættur. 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 Málmur. Málmur. Franska. Franska. Sviði. Sviði. Markaður. Markaður. Ekkert. Ekkert. Á meðan. Á meðan. Hugsa. Hugsa. Almennt. Almennt. Gjöf. Gjöf. Hrættur. Hrættur.
Tjá. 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 Aðeins. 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 Flugmaður. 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 Könguló. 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 Hrópa. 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 Tvisvar. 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 Ótti. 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 Frí. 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 Met. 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 Fullkomin. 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 Tjá. Tjá. Aðeins. Aðeins. Flugmaður. Flugmaður. Könguló. Könguló. Hrópa. Hrópa. Tvisvar. Tvisvar. Ótti. Ótti. Frí. Frí. Met. Met. Fullkomin. Fullkomin. Ungfrú. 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 Kalla. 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 Bekknum. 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 Bekknum.
Back. F. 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 Hált. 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 Segull. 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 Þægilegt. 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 Vaxa. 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 Fortíð. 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 Ungfrú. Ungfrú. Galla. Galla. Bekknum. Bekknum. Bekk. Bekk. F. F. Hált. Hált. Segull. Segull. Þægilegt. Þægilegt. Vaxa. Vaxa. Fortíð. Fortíð. Reiður. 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 Segja. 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 Meða. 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 Allavega. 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 Bæði. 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 Heimskur. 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 Líka. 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 Þvottahús. Þvottahús.
Þvottahús. Þvottahús. Lyf. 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 Strand. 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 Reyður. Reyður. Segja. Segja. Meða. Meða. Allavega. Allavega. Bæði. Bæði. Heimskur. Heimskur. Líka. Líka. Þvottahús. Þvottahús. Lyf. Lyf. Strönd. Strönd. Flýja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Pinta. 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 Sopa. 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 Sjúkrahús. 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 Bænum. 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 Snyrtilegur. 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 Erlendum. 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 Fjársjóður. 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 Bitur. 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 Flýja. Flýja. Fara framhjá. Fara framhjá. Binda.
Pinta. Sópa. Sópa. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Bænum. Bænum. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Erlendum. Erlendum. Fjársjóður. Fjársjóður. Bitur. Bitur. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Þjófur. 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 Framboð. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Fingur. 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 Inngangur. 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 Gras. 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 Ungur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Diskur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Þjófur. Þjófur. Framboð. Framboð. Skiptast á. Skiptast á. Fingur. Fingur. Inngangur. Inngangur. Gras. Gras. Ungur. Ungur. Nú þegar. Nú þegar. Diskur. Diskur.
Matvöruverslun. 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 Reglíf. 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 Peninga. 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 Þörf. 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 Vel. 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 Þyrla. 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 Tjörn. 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 Hækka. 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 Lífið. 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 Úti. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Reglíf. Reglíf. Peninga. Peninga. Þörf. Þörf. Vel. Vel. Þyrla. Þyrla. Tjörn. Tjörn. Hækka. Hækka. Lífið. Lífið. Úti. Úti.